Sevgili dostlar, Filipinler'den, Cebu şehrinden herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Bu videoda hep birlikte Cebu'da çok ilginç bir sokak pazarını ziyaret edeceğiz ve tabii Cebu sokaklarını da keşfedeceğiz hep beraber. Bayağı bir kalabalık ve curcuna var sokaklarda. Şu an halihazırda pazarın içerisindeyim. Birazcık dolaştım. Çok ilginç şeyler var pazarda. Umarım keyifli bir video olur, eğlenceli, güzel bir video olur. Sponsorumuz Aurosebilo Uni'ye teşekkür edelim ve hızlıca hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aurosebilo Unique sunar. Tezgahın üzerine nasıl uzanmış baksanıza. Takılıyor burada, yatıyor kendi halinde. Yorgun mu düştü, bitap mı düştü artık bilmiyorum da ondaki keyif kimsede yok pazarda. Burası karbon market olarak geçiyor arkadaşlar. Burada da bir tane dostumuz var. Ayağından bağlamışlar bir yere kaçmasın diye. Ne yapıyorsun reis? İyi misin? Korkma korkma, ben dostum. Karbon market olarak geçiyor. Gecekondu mahallelerinin arasına kurulmuş bir pazar yeri arkadaşlar. Ama öyle küçük bir pazar yeri gibi düşünmeyin. Devasa bir pazar yeri. 3 bölümü var buranın. Karbon 1, karbon 2, karbon 3 diye oluşuyor. Hem sokak pazarı olarak düşünün hem de kapalı bir alan. Şimdi kapalı alana gireceğim ben. Karbon 1 olan kısmı bir gezelim istiyorum. Gecekondu mahallelerinin olduğu bölgedeyiz ama yani birazcık böyle etraf sizi tedirgin ediyor gibi. Ama ve lakin öyle bir sıkıntı görmedim şimdiye kadar. Sağ tarafta abimiz yatıyor. Şöyle pazarın iç kısmını göstereyim sizlere. Direkt buraya girelim ya. Buralar birazcık sakin. Çok güzel mango kokuları geliyor bak. Oo. Güzel mangolar ha, sarı sarı. Biraz daha olgunlaşsa, kızarsa. Mangoların koruyucusu. Ne yapıyorsun? İyi misin? Simbahon ka, o Batang Jesus, kung kala. Elindeki şeyle bana vuruyor. Fırlama ya. Filipinler serimi izleyenler buranın insanların ne kadar sıcakkanlı olduğunu hatırlayacaktır. Seviyorlar, bayağı da seviyorlar turistleri burada. Hatırlayın, burada Gecekondu mahallesini de ziyaret etmiştik. Oraya bayağı bir tehlikeli diyorlardı. Gittik, gördük, bayağı da keyifli vakit geçirmiştik, hatırlıyorsunuz. Yani siz böyle birazcık ortamı yoksul görüyorsunuz, böyle biraz tedirgin oluyorsunuz ama inanın acayip sıcakkanlı ve güzel insanlar. Tabii her yerde olduğu gibi burada da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yani insanlar sıcakkanlı davranacaktır ama ve lakin iş yerinden belki biri sizi böyle birazcık sizden faydalanmak isteyebilir. Ne bileyim, bir şeylerinizi alıp götürebilir. Böyle şeyler dünyanın her yerinde oluyor. Burada da doğal olarak var tabii ki. Ama genel itibariyle ben çok güvenli hissettim. Çok da keyif aldım Filipinler seyahatimden. Güney Amerika'daki o merkadoları hatırlayacaksınız. Onlara birazcık benzettim burayı. O kültür var burada da. Sadece yemek olarak böyle merkadolarda yemek bölümü oluyordu Güney Amerika'da. Burada onu göremedim. Kapatmış baksana. Bayağı bir önlem almış yani. Kendine böyle tel örgülerden dükkan yapmış. O kadar büyük bir pazar ki her bölümünde farklı bir şey görüyorsunuz. How are you? Burası mesela çiçekçilerin olduğu bölüm. Mangoları gördük biraz önce. Bazı meyveleri gördük. Şimdi çiçekçilerin olduğu yere geldik. Hemen yanda yine meyve sebze bir şeyler var. Bayağı da bir kedi köpek var ama bu da firavun gibi oturmuş yere. Sakin ol reis. Ne yapıyorsun? Firavun gibi. Dükkanlar hep bu şekilde. Şöyle tellerle korumalık yapmışlar. Bir de kapatacakları zaman böyle kepenk indiriyorlar. Burada durumu olmayan bir ablamız dükkanı böyle tahtalarla kapısını yapmış, korumasını yapmış. Burada bir şey yapıyorlar ama çok anlamadım. What is this? Mantika. Oil. Oo. Oil. Coco oil. Hindi. No. Normal oil. Buradan alıyor. Tamam mı? Bak buradan alıyor, poşetliyor arkadaşlar. Bildiğimiz yağ. Zeytinyağına biraz benzettim. Zeytinyağı olabilir belki. Olive oil? Hindi. Ne? Kunat. Guna. Guna diye bir şeymiş, anlamadım. You cook? Cook? Tamam. Yemeklerde kullanılıyor yağ. Ama zeytinyağı değil. Ben zeytinyağı gibi bir şey zannettim. Thank you. Guna diye bir şeymiş. Soralım da yani yemek için mi kullanıyorsunuz diye. Yalan söylemiş olmayalım. Hello, how are you? Good? Good.
Oh. Amcamız da yatıyor burada. Hello, how are you? Hello, my friend. Good. Hello, my friend. Arigato. This is my job. Arigato. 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 I'm not Japanese. I'm not Japanese. Arigato, degakutu. You can say teşekkürler. Tutulan. Teşekkürler. Tutulan. Teşekkürler. Çinçançu. No, not Çinçançu. Your country. Türkiye. Turkey. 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 Say sağ ol. Sao. Sağ ol. Sao. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sao, sao, sao. Pori kong kang. Arigatang kang. Arigato. Genel itibariyle Filipinler gezim boyunca dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Bayağı bir yoksul halk. Hayata bakış açıları Güneydoğu Asya ülkelerinde o olumlu bakış, eğlence, hayatı pozitif görme, yaşama olayı var ya, burada da aynı. Burada da çok farklı değil. Sadece burada inanışları farklı. Yani mesela Tayland'a gidiyorsun, Budizm hakim. İşte başka yerlere gidiyorsun, Şintoizm olsun, Hinduizm olsun, Budizm'dir vesairedir. Ama bakış açıları böyle ortak bir noktada toplanıyor gibi belli açılardan. Burada da Hristiyanlık var. Hristiyanlığın olmasının yanı sıra hayata olumlu bakış, pozitif bakış hakim. Mahallenin girişini süslemişler, baksanıza. Bir şeyler var, bir kutlama var belli. Her yerde böyle sokaklar kapanmış. Bayağı bir curcuna var, danslar ediliyor, müzikler çalınıyor. Çok seviyorlar ya. Karaoke'yi o kadar çok seviyorlar ki her bir köşede karaoke yapan birilerini görüyorsunuz. Lokal restoran var, mahalle restoranı. Genellikle balık tüketiyorlar. Hello, how are you? Böyle bir köfte yapmışlar. Neyden yapmışlar bilmiyorum. Burada sebze haşlamaları var. Yağda kızartmışlar. Tavuk kızartmaları var. Mahallelerde bile böyle ufak lokal restoranlar görebiliyorsunuz arkadaşlar. How are you? Gel fotoğraf çekelim abla. Ha, video çekiyor abla da. I'm from Turkey. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Bye bye. Nice to meet you. Bye bye. din po sa patuloy na pagsuportahan pa ng Hello, how are you? Good? Good. What is your name? Ryan. Ryan. My name is Burak. Nice to meet you. Yeah. Where are you from? Turkey. Turkey. You work here? Yeah. Why here is empty right now? Already close. We start at 11 a.m. midnight. Gece aktifmiş aslında burası. Tamam, bak ondan yatıyorlar. Belli başlı bölümler açık. Belli başlı bölümler kapalı. Mesela bu bölüm belli ki gece çalışıyor. Ne yapıyorlar? Balık mı satıyorlar burada? Et satıyorlar, balık satıyorlar galiba. Aynen, bak kesme tahtaları, parçalama tahtaları var. Tamam, burayı temizliyorlar, hiç girmeyelim diyeceğim de şurayı göstereyim. Bak burada buzlar var. Hello, how are you? Hello. Tamam, büyük ihtimalle burada balık satıyorlar arkadaşlar. Fish? You sell fish here? No sir. Meat. Meat, pork. Tamam, et satıyorlarmış burada. Balık zannettim ben. Thank you. Buradan devam edelim biz. Tamam, balık zannettim de buzları görünce et satıyorlarmış burada. Şu an temizliyorlar. Tamam, bak burada şey var. Etler var birazcık. Burada sosis vesaire bir şey yapmışlar. Burada açık olanlar var ya. Belli başlıları açık. Bak, domuz bacakları. Domuz çok tüketiyorlar arkadaşlar. Ucuz olduğu için böyle bir kültür oluşmuş. Burada domuz yiyorlar. Kafası vesaire var burada. Bak, parçaları var. Şöyle göstereyim midemiz bulanmazsa. Hello, how are you? Good? Abimiz burada dükkanı işletiyor. I'm from Turkey. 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 Yeah. You know Turkey? Yes. What do you know about Turkey? Nice people. Thank you so much. Like Philippines. Yes. Yes. Nice to meet you. Thank you. Thank you. Bak neler çıkmış kıyma makinesinin içinden. Temizliyorlar artık. Burada çöpleri yakıyorlar zannettim de çorba morba yemek vesaire bir şey yapıyorlar galiba. Burada çöp yakma olayı bayağı var. Soup. Soup. Okay. Aynen, bu arkadaş pişiriyor galiba. Filipinler'de özellikle yoksul mahalleleri gezerken çöpleri belli yerlerde toplayıp yaktıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hello. Baksanıza, çeşit kurutulmuş balık var burada. Fiyatları da üstünde yazıyor. Kilo olarak mesela 280 diyor, 360 diyor, 200 diyor, 120 diyor, 140 diyor. Bir sürü çeşit kurutulmuş balık var ama bunları nasıl yiyorlar acaba ya? Neyle yiyorlar yani bu kurutulmuş balıkları? Tekrar mı kızartıyorlar? Ne yapıyorlar? Hiç bilmiyorum ki. It's a blogger? Yes. Oh. You eat directly? Hello. Blogger? Blogger, yes. Hello. Bunları direkt yiyorlar galiba ya. You eat directly? No cook. Oh, okay. No cook. Okay. Thank you. Abla dene diyor da çok kötü kokuyor ya. Thank you. Bunu böyle dümdüz yiyorlar galiba. Hello. Where you from?
Pazarın kapalı olan kısımları bayağı bir sakindi yani. Onlar işi gücü bitirmiş belli. Sokaklar canlı ama. Bak değişik değişik deniz ürünleri satıyorlar burada. Kalamarı, karidesi, farklı çeşit balıkları. Abla da bakıyor bana bu neyce konuşuyor diye. How are you? Good? Good? İngilizce bilme oranı yüksek çünkü burada İngilizce eğitim veriliyor arkadaşlar. Amerikalılardan kalma bir olay. Baksanıza bu tuna. Tuna. Heh, tamam. Parlaklıktan ve şekli şemalinden anladım. Bir an adını hatırlayamadım. Bunun suşisi çok güzel oluyor. Baksana nasıl kırmızı et. İkiye bölmüşler böyle satıyorlar. Bütün satıyorlar. Abimiz de burada hemen hızlıdan temizliyor. Burada çok seviyorlar arkadaşlar tunayı. Herhalde bu taraflarda oldukça fazla çıkıyor tuna. Da Japonya'dan aşağı kadar indiğinizde okyanusun bu kısmında bayağı bir tuna var demek ki. Birçok yerde tüketiliyor çünkü en çok tüketilenlerden bir tanesi. Bak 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 domuzu nasıl ikiye bölmüşler ya. Bak bütün hayvanı ortadan ikiye bölmüşler. Şimdi parçalarını ayıracaklar onu. Öyle satacaklar. Pazarın bu kısımları genelde biraz mide bulandırıyor, kusura bakmayın arkadaşlar ama burada pazarlar böyle yani. Amaç zaten bunu göstermek. Bak nasıl büyük hayvan bu lan? Bayağı büyük hayvan ha. Bunu yiyorlar yani. Çok fazla domuz tüketiyorlar. Motora çarptım. How are you? Good? Good? See each other again, what's up? Hey, what's up? Neyse daha fazla midenizi kaldırmadan buradan uzaklaşayım ben. Biraz da şehri gezelim. Yani bunu tüketiyorlar arkadaşlar. Şimdi Türkiye'ye gelse biri, bir yabancı gezgin, YouTube'a içerik üreten ne yapacak? Türkiye'deki pazarları çekecek. O pazarda neyi görüyorsa kendi insanlarına, izleyenlerine onu aktaracak. Ben de bunu aktarıyorum yani. Bazen böyle yorumlarda onu gösterme, bunu gösterme falan yazanlar oluyor ama buraya kadar gelmişken onu göstermem lazım. Kültür o çünkü yani. Yiyorlar. Ben ne yapayım? Çok güler yüzlü insanlar. Sürekli birileri el sallıyor, bir şeyler yapıyor. Ben arkadan ona gülüyorum, ona el sallıyorum, ona selam veriyorum. Laflarımın arasına böyle hello melo bir şeyler karışıyor yani. How are you? Good? Thank you. Anlamadım ne dediğini ama. Hello. Hello. Deli bunlar ya. Bir şey kutluyorlar dediğim gibi ama ne olduğunu bilmiyorum. Kesin dini bayram gibi bir şeydir çünkü bayağı bir ellerinde böyle ufak azizleri, İsa'yı andıran böyle heykelcikler var. Şöyle göstereyim ablayı. Şöyle. What is this name? Santa Niño. Santa Niña. It's a religious day today? Yeah. Okay, I understand. Thank you. Bak herkesin elinde ondan var. Görüyorsunuz değil mi sokakta? Bir yerlerde satıyorlar bir de bunları. Böyle geçit töreni gibi yürüyüş de yapıyorlar bir yandan. Cebu da Filipinlerin büyük şehirlerinden bir tanesi arkadaşlar. Burası Güney'in kraliçe şehri olarak anılıyor. Metropol alanı 3 milyon civarı. Şehrin merkezinde de 1 milyon insan yaşıyormuş. Hello, how are you? Okay. Sanırım günün ismi o. Birileri geliyor o taraftan ama neyse biz yolumuza bakalım. Geçit töreni olursa yakalarım, gösteririm ben size arkadaşlar. Sokakta bir sürü böyle farklı şeyler satıyorlar bir yandan. Tam böyle harbiden şenlik havası ya. Bir yandan anma, bir yandan şenlik gibi. Bak üzümlere bak, portakallara. Bu tarz böyle şeyler de satıyorlar. Şöyle göstereceğim. Taçlar da satıyorlar. Genelde insanların kafasında bu tarz taçlar var. Büyük bir şehirdeyiz yani, anlayacağınız dostlar. Bazı sokak lezzetlerini de göstereyim sizlere fırsattan istifade. Yağda balık ve tavuk kızartıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yanına işte belli başlı salatalıktır. Bu da yosun tarzı bir şey galiba. Çok bilmiyorum. Bir deniz mahsulü. Bunu koyuyorlar. İşte burada hazır kızarmışı da var burada. Sosları vesaireleri döküyorlar. Yiyorlar arkadaşlar. Burada ablamız haşlanmış yumurta satıyor. Hello, how are you? It will. Bana uzatıyor. Bu pirinç. Puso. Pirinç var, tavuk var. Chicken and rice. Puso. Puso. Poso. Poso. If not, ani puso. Okay. Where are you from? Türkiye.
Döktüler buraya ya. Sizler de kanala abone olursanız çok sevinirim. Videolara beğeni ve yorum atarsanız yine çok sevinirim. Burada kardeşim merak ediyor. Kamerayı merak ediyor. What is thank you in Turkey? Teşekkür ederim. Oldu? Teşekkür Teşekkür ederim. ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Burası da bir diğer tezgahımız arkadaşlar. Burada da kızarmış tavuk var. Şöyle göstereyim. Kardeşim hemen orada kızartıyor yağda. Hemen burada acı sosu var, limonu var. Yanda arkadaşlar yiyor ya, o işte aslında. Hava inanılmaz sıcak. Sırtımda çanta var. Çünkü bugün benim Filipinler'deki son günüm. Artık veda edeceğim ben Filipinlere. Bu da son videomuz olacak arkadaşlar. Oturmam lazım, bir şeyler yemem, içmem lazım. Çok acıktım, nakdim kalmadı. Sadece kartla ödeme yapabiliyorum o yüzden. Kartla ödeyebileceğim bir yer arıyorum. Birçok yere sordum, sadece nakit dediler. Bakacağız, bulacağız bir yer. Oh, bando geldi, tamam. Şimdi iyice şamata kopacak. Havanın sıcak olmasına rağmen feci bir kalabalık var ya. Bir tane fast food zinciri buldum arkadaşlar o cadde üzerinde. Kartla ödeme yapabiliyordum orada. Hiç başka bir yer bakmadım. Oraya oturdum. Buranın yerel fast food zincirlerinden sanırım. Yumurtalı kızartılmış pirinç. Yanına böyle kızartılmış biraz büyük bir parça tavuk. Balık cipsi gibi bir şey koymuşlar. Değişik bir cips. Balık aromalı olması lazım. O vardı. Yanına bir büyük içecek. İşte gazoz mazoz bir şey veriyorlar. Soğuk çay ne istiyorsanız. 190 peso. O nasıl bir ses ya? Büyü mü yapıyorlar, ne yapıyorlar? Las Brujas. Bolivya'da büyücüm var bu arada, bak bilenler bilir bu hikayeyi. Bolivya'da şahsi büyücüm var. Büyücü bir ablayla tanışmıştım. Bana şey demişti, kara büyü de biliyorum, normal büyü de yapıyorum, canını sıkan olursa gel demişti. İşin tabii esprisi bu, dünya tatlısı bir ablaydı, harbiden büyü yapıyor bu arada yani. Sa mo ikamatay. Amen. Birçok yerde şöyle devasa hoparlörler var. Hello, how are you? O devasa hoparlörlerle sürekli bir müzik. Bu tarz böyle dua. Bunları dinletiyorlar insanlara ama bu biraz sanki büyü yapıyor gibi geldi bana. Bilmiyorum yani, kulağa öyle geldi. Bak şu heykelciklerin satıldığı yer. Hemen göstereyim sizlere. Bak böyle buradan satın alıyorlar. Evlerine koyuyorlar. Ufak da varmış bak. Büyükler de var tabii ki. Şu an Filipinler için çok önemli bir yerdeyiz arkadaşlar. Burası Filipinlere dikilen ilk haçın olduğu yer. Şu an tabii ki replikasına bakıyoruz ama ve lakin Magellan tarafından Filipinlere dikilen ilk haç buraya dikilmiş. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. İnsanları da çok rahatsız etmeden. Şu anki yaptıkları kutlama Hristiyanlığın bu topraklara gelişini kutluyorlarmış arkadaşlar ve ilk haç bulunduğumuz bu yere dikilmiş Magellan tarafından ve aynı zamanda Hristiyanlığın da bu topraklarda yayıldığı günü ifade ediyor. Şimdi bu heykelin hikayesini de öğrendim. Bunu da anlatacağım sizlere. İnsanları da çok rahatsız etmek istemiyorum. Burayı sizlere göstermek istedim. Yani Filipinler tarihinde önemli bir yeri var şu an bulunduğumuz konumun. Ferdinand Magellan'ı hepimiz duymuşuzdur dostlar. Kendisi 1519 yılında bir yolculuğa çıkıyor. İspanya Kralı 1. Charles'ın emriyle. 3 gemiyle birlikte 2 yıl sürecek olan bir yolculuğa çıkıyorlar. 1521 yılında Ferdinand Magellan ve arkadaşları Filipinlere ulaşıyor. Cebu'ya ulaştıklarında buradaki yerel halkın lideriyle güzel ilişkiler kuruyor Magellan. Dostane ilişkiler kuruyor ve hatta bunu törenlerle pekiştiriyorlar. 14 Nisan 1521 günü önemli bir olay oluyor. Buranın yerel lideri Raja Humabon, eşi ve 800 kişi vaftiz oluyor arkadaşlar. Hristiyanlığa geçiyor. Katolikliği kabul ediyor. Ve aynı gün Ferdinand Magellan'ın emriyle gördüğümüz o yere haç dikiyorlar. Bu da İspanyolların Filipinler'de Hristiyanlığı yaymaya başladığının ilk günü ve ilk adımı olarak kabul ediliyor. Sembol olarak o kabul ediyor. Tabii günümüze kadar o haç ulaşmamış, bayağı bir hasar almış sanırım. Bir yerde saklıyorlar mı, yok mu oldu? Onunla ilgili çok net bir bilgiye ulaşamadım. Ama sembolik haçı orada gördük. İnsanlar oraya gidip mum atıyorlardı. Yakmadan mum atıyorlardı. Böyle bir anma töreni, hatırlama töreni yapıyorlardı kendilerince. Bir dilek belki de diliyorlardı, dua ediyorlardı. This is the best festival in the whole world. Yes, I. Yo. Thank you, bro. Thank you. 14 Nisan 1521 günü burada dostane ilişkiler kurulurken
buradaki yerel halkın rakibi olan, düşmanı olan başka bir yerel halk bu durumu öğreniyor. Maçtan adasının lideri Lapu Lapu bu durumu öğreniyor ve direkt savaş açıyor arkadaşlar. Diyor ki Magellan bizim dostumuz değil, biz Hristiyanlığı kabul etmiyoruz. Savaş açıyor. Ve Magellan bu durumu öğrenince bir güç gösterisi yapmak istiyor. 50 adamıyla birlikte Lapu Lapu'ya meydan okuyor. Ama ve lakin Lapu Lapu ve askerleri tarafından katlediliyorlar arkadaşlar. Tarihler ise 27 Nisan 1921'i gösteriyor. Yani ilk haccın buraya dikilişinden yaklaşık 2 hafta sonra Magellan katlediliyor. Ve cesedi hiçbir zaman geri verilmemiş. Yani ne olduğu bilinmiyor. Magellan'ın ölümünden sonra hayatta kalanlar oradan ayrılmayı düşünüyorlar arkadaşlar. Ve 2 tane gemiyle geri dönüş yolculuğuna geçiyorlar. Victoria ve Trinidad gemilerinin ismi. Trinidad gemisi Portekizlilere esir düşüyor. Ama Victoria gemisi İspanya'ya ulaşmayı başarıyor. Victoria İspanya'ya ulaştığında sadece 18 gemici hayatta kalmış bu arada arkadaşlar. Sadece 18 gemici. Daha sonrasında İspanya Filipinlere uzun bir süre dönmemiş arkadaşlar. Ta ki 44 yıl sonra 1565 yılında Miguel López de Legazpi Filipinlere geri gelene kadar buraya bir sefer düzenliyor. Askeri olarak bu sefer daha güçlü geliyorlar ve kalıcı koloni kurma niyetiyle geliyorlar. İlk videoda, Filipinlerin ilk videosunda bu hikayeyi anlatmıştım. Tarihi bilgileri hatırlıyorsunuzdur. 1565 yılında Legazpi Cebu'ya ulaştığında yanmış bir kulübenin içinde Bebek İsa heykelini buluyor arkadaşlar ve bunu mucize olarak adlandırıyor. Daha sonrasında Filipinler'de Katolikliğin sembolü oluyor bu şu an ellerinde taşıdıkları Bebek İsa heykeli. Bak mesela şu an ablamızın elinde de var o Bebek İsa. Herkesin elinde var neredeyse o Bebek İsa. Buradaki Filipinler'deki en kutsal Katolik obje olarak kabul ediliyor. Ferdinand Magellan 1521 yılında buraya geldiğinde vaftiz olan yerel lider ve eşine hediye etmiş bu bebek İsa heykelini. Santo Niño diyorlar. Burada zamanında 44 yıl boyunca kalmış bu heykel arkadaşlar, heykelcik. Magellan öldürüldükten sonra burada kalan İspanyollar geri çekiliyor ve 44 yıl boyunca hiç buraya uğramıyorlar. Ama o heykelcik burada kalmış arkadaşlar. O yüzden hiç hasar görmeden kaldığı için kutsal kabul edilmiş, bir mucize kabul edilmiş ve şu an Filipinler'deki en kutsal Katolikliğin simgesi olarak kabul ediliyor. Herkesin elinde de görüyoruz. Bugün de onu kutluyorlar. Bu heykelin aslında buraya gelişini kutluyorlar, bulunuşunu kutluyorlar ve Hristiyanlığın buraya gelişini kutluyorlar. Festivalin anlamı oymuş yani. Hello, how are you? Burada ne satıyorlar? Değişik şeyler satıyorlar. Tavuk var, sosis var. What is your name? My name is Atalia. Ataria, nice to meet you. My name is Burak. Nice to meet you. I'm from Turkey. Turkey? Turkey, yeah. Ne oldu ablam? Utandın mı kız? Bye bye. Thank you, thank you. Dini bir gün ama ya eğlencenin de dibine vuruyorlar bir yandan. Hello. What is this? Utubumbo. Sweet? Like this one. Okay. One for me, one for you. And un panilla. Okay. Okay. This is for you. Your blessing. Thank you. One is enough for me. No, you can take two. Cheese. Okay. Condensed. Okay. Üzerine peynir de rendeliyor. Bir şey daha koyacak. 3 tanesi bana fazla gelir. Kardeşlerle bölüşelim. Şey de döktü. Sos da döktü. Spoon. Okay. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bizim lokuma benzettim bir an. Döktüğü sos tatlı. Güzel bir sos. Peynirin tadını alıyorum hafiften. Bizim lokum gibi ya, ben sevdim bunu. Çok ama çok fazla evsiz var arkadaşlar ya. Böyle ölü gibi yatıyorlar bir yerlerde. Bu arada burası feci kokuyor. Hareket eden şeyleri görüyor musunuz? Ya resmen bakteriler hareket ediyor yani. Bütün virüslerin çırpınışını görüyorum buradan. Acayip bir koku var. Çer çöp dolu zaten. İnanılmaz kötü
kokan ve çöp dolu bir yer. Yani bu kanalizasyon kokusunu şehirde gezerken de alıyorsunuz bu arada. Yerde yatan çok fazla insan var. Evsiz çok fazla insan var. How are you brother? Good? Good. Everything good? Yo, free parking. You're parking. No parking. Ah, okay. Here? No. Parking here? No parking. Ah, okay. Parking lots. What is your name? Noah. Nice to meet you. My name is Burak. Nice to meet you bro. Dövmelerine bakalım. Bakayım ona da. There's a pig. Ha, you make tattoos? Gençler bayağı dövme seviyorlar burada. Nice to meet you bro. Nice to meet you. Bye bye. Vallahi cepte bakayım kardeş sana ne çıkar bilmiyorum. Goodbye Philippines. Burada da mangalı çok seviyorlar. Böyle evlerin önünde mangal yapıyorlar. Ailecek, eş dost, arkadaş grupları takılıyor kendi aralarında öyle. İçiyorlar, yiyorlar, eğleniyorlar, gülüyorlar. Tabii yüksek sesle müzik de var. Latin Amerika'daki kültürün aynısı burada da var ya. Bayılıyorlar yüksek sesli müzik dinlemeye. Evler yan yana olsa da ikisi de kafasına göre açıyor birer şarkı, son sesi koyuyor. Kafanız ağrıyor yani oradan geçerken. Seviyorlar, bayağı seviyorlar. Kalabalığın oradan uzaklaştım ben de. Bayağı bir ortam canlandı çünkü orada. Dualar edildi, dileklerde bulunuldu, anma yapıldı, yemekler yendi vesaire derken biraz da şenlendi ortalık. Ama ben ufaktan artık ayrılacağım ülkeden, o yüzden havalimanına doğru gitmem gerekiyor. Şimdi bir tane burada alışveriş merkezi var. Oraya gideceğim. SM Mall diye geçiyor. SM Mall diye yazılıyor. Oradan havalimanına giden otobüsler kalkıyor arkadaşlar. 50 pesoya gidebiliyorsunuz. Öyle taksiyle maktiyle gitmenize gerek yok. Baktım oraya yürüme mesafesindeyim ben de. Dedim yürü abi ya. Daha vakit var ne de olsa. Havayı da karartıyoruz ufaktan. Ben çok sevdim Filipinleri. Gerçekten güzel ülke. Bir daha gelip gezmediğim yerlerini gezmeyi çok istiyorum. Hoşuma gitti yani. İnsanları o kadar sıcakkanlı ki yani gezerken o kadar rahat, keyifli geziyorsunuz ki. Bence gelen olursa mutlaka sevecektir burayı. İnsanları da sıcakkanlı olduğu için daha da bir ısınıyorsunuz ülkeye. Yani rahat gezdiğiniz için, keyif aldığınız için. Sevdim ben burayı açıkçası. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Umarım Filipinler serisini keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Filipin'den tekrardan selamlar, sevgiler. Bir sonraki video yeni ülkeden olacak. O zamana kadar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.